goró. Hás gorí aññí Min Aung Hlaing or hañsé hoóir, zominottu uggúa Min Aung Hlaing or de asé de hotá hoibar odikar asé de uggúa héndilla manúic, aññí Min Aung Hlaing ore hoóir. Min Aung Hlaing, tui de asé de bifodottú basitó mon táke óile, zodi se tottú decór president bointo mone hoódde óile, tar tui ekkán ziyán ham gorí aiyór, yián de asé de borabor thík asé. Tui uggúa video mazé hoiyós de, ekkán uggúa hóbor mazé hoiyós de, aññí Ruáinggare 2 lak liyaccúm, yá baade Ruáinggar nam diyoré, Ruáingga buli hoiyóre. Héen hoiyóre aijjó ek sáfta no za, aijja tor zomin tuiye. Ibá hoóñttiyar video hoi no fari. Bái, ende de asé de eçé noya furan. Maincór de asé de, maincór alfase kini gorí zettór mazé decór fokkór uzu hotábattári hoó cúru goré, baade furan hotá yó aníyore tuli de. Ekbar de asé de 2017-r age falla zomin tuiye de asé de, añáráre de asé de Bangali dhaikkíl. Video yíanoré de asé de naki noya gorí tuli diye yíano no zani. Yían tuli diye de óile midiyar ókkole de asé de bibranto goríballa buli añára loiyaré, Ruáingga loiyaré, ziyán militeri loi ekkán bonowat óiballa, ziyán ekkán hotábattári nizor alfasottú niyoler. Yíanoré naki de asé de midiyar ókkole, Mogor midiyar ókkole endilla, añára Ruáinggar kessú de asé de, ettalafi midiyar ókkol asé de, hítara naki de asé de, Ruáingga ókkolore confuse goríballa, militeri loiyaré Ruáingga loi durotto tiyar óiballa buli goré yían to no zanir. Montor endilla ódde óile, yían zodi notun ódde óile, aññí hás gorí Min Aung Hlaing ore hoóir, decór hálotoré bodolto mone hoódde óile, tui kafer óile kafer, honó osubida nái. Niyai, niyai motor mazé eredare, ekinore estemal gor. Toré honó abar iman ainto hoóidde no. Niyai mot mani Allaye kafer adde, musolman, mumen, binno binno iín Allaye honó duniyar uore solafiralla buli Allaye forok no goré. Allaye forok goijjé de jonnotor fáisala loiyaré ek kisimma forok, duniyair mazé solafirar mazé forok goijjé de, jihad goríballa, lorai goríballa, fait goríballa, ocánti goré de manúic ínoré, zalemi hórkot goré, munafiki goré, baade beimani goré, cóntaraci goré, baade zulumi goré, dhañti goré, ar ekzonoré agat de, eçé de asé de, Allaye híin beggúnor torika ókkol forok forok goríyoré duniyair mazé solafira goríballa buli Allaye hoiyé. Toi hétolla aññí hás gorí de asé de Min Aung Hlaing ore zanai dir. Dilor mazé zodi se bála torikar uzu erada goródde óile, toré óito fare Allaye de asé de uggúa fura Myanmaror de asé de president banaito fare. Zodi se bála ekkán erada no rakíyoré, Ruáinggar ekkán zodi se kensar de asé de, biyaram de asé de, tor dilor bútore rakíyoré, zodi se tui decór hálatoré bodolto sodde óile, Allaye incáalla tor loiyaré seles dóri hoóir, daitto rakíyoré hoóidde, incáalla toré ar hálatoré bodolto no dibou. Myanmar eddúror tolat giyé de tui yían kessú buzí faijjós. Tui kessú de asé de, seddán sa tók goijjós de héçe, fúk goijjós de héçe hoiyós. Myanmaror hálotoré de asé de, kiyór zoriya hóraf óiye de tui hoi faijjós, tui yíanoré báfi faijjós. Yá baade Ruáinggar hálatoré zodi se tui arekbar zodi bekarar goródde óile, Ruáinggar hálator uore zodi se mosibot aníballa nathok ai dilor bútore rakíyoré, mastar main adde mastar plan goríyoré, tui de asé de ham goittó sodde óile, tui de asé de no faribí, mora no faribí. Mone hoilé Cinattú foóñsani faribí dé, Allar mumenolla yían kessú no. Deikkó to sukór uore, Afganistánor hálot deikkó to. Ekbar de asé dé Raciyaye mari, Raciyaye zuddó gorí saiyé, ar ekbar de asé dé 27cán decé miliyóre 18wán decór fous loiyaré Afganistánor mazé mukabela goijjé Amerikaye. Laásottú Amerikattú de asé dé fawan goríyoré, habas fanna goríyoré, dhil gorí héen goríyoré ítarattú niyala goijjé. Honó honikiyé ítararé átiyar wagaira sáaijjo goijjé dé no, cerot taráre Allar sáaijjo loiyaré, Allar modot loiyaré, imani kuwot loiyaré, Amerikare adde 18wán decór senabahinire Talibane niyalai bair goijjé dé. Talibane dec hári loiyé dé. Toi aiyó zibá niki mone hoilé Ruáingattú beggúnoré hóraf hoi faribí. Zibá Ruáingattú uggúa mumen jamaat uiththé, ínoré hóraf hoibaró honó rasta nái. Ekkeda hórafi deháiyo no faribí, ekkán hóraf goijjé dé hoiyo no faribí, bekanuni ham goijjé dé yíano hoi no faribí. Yá baade ziyán zomontú de asé dé, 2025 8 mac 17 tarikór mazé ziyán hotá hoiyé, yían de asé dé tui wafes firailé felaitó hoó. Añáráre Bangali kolá adde, Bangali lumiyo, Bangali musolim, yían añárár nam noó. Bangali hín tuáñra héçe 30 lak Bangali de asé dé, NVC card diyoré taráre decór baáre adde tejarot goríbolla ziín suzuk subida gorí diyó, hé 30 lak manúic hínolla bóli añára beggúnoré Bangali hoi faribí niki? Zomontú tor fuaingínoré zodi se Nepali héen hoilé, tor fuaingínoré zodi se Sri Lankar héen hoilé, tottú keén laibo? Yá yó ze zobinor mazé fuain biyaiyé, Arkanor zobinor mazé tui hínoré Bangali hoilé, Bangaliré suzuk subida tuáñra diyó dé. Tui no dileyó, Bormaye adde, Bormar hókumot zibá accíl íbaye diyé. Baade de asé dé, Ne Win ye gorí diyé hín. Kiyólla, hítararé NVC card dóra diyó dé kiyólla, tuáñra añáráre NVC card dóra dibálla. Yían honódin de asé dé, duniyair kanun motab, lo motab, yían honódin de asé dé goróhonzoiggo noó. Yá baade tuáñra añáráre NVC card dóra dibálla bóli tuáñra taráre NVC card dóra diyó. Tuáñra ítararé de asé dé NVC card ín ende eéne no do. Lokkó lokkó foicá loiyóre diyó, zeéne añáráre ende de asé dé NVC card dóra diyoré, NVC mani baáror manúic, tuáñraré de asé dé forottú tuáñra thaiyénsa lumiyolla bóli cók goríballa tuáñrar de asé dé rasta ókkol tákibo, torika ókkol tákibo, tuáñra héen hoiyóre añáráre age ebbar hoilá. Deriyór, ín age ebbar hoilá. Baade Min Aung Hlaingoré hás gorí hoóidde tuáñra de asé dé zibá 1982r mazé uggúa kanun banail. Héttor mazé Thain Cune naki, honnúa añáttu, Ciyune naki Thain Cune añáttu kéyal nái. Híbar mazé dó tuáñra de asé dé, añáráre de asé dé, suzuk subidalla bóli ek dhákottú de asé dé, Ruáingalla tuáñra kanunoré de asé dé, banaiyóre raikkíla Ruáinga ókkol asé dé, Ruáinga thaiyénsa lumiyo de yían. Tuáñra héndilla kanunó banaiyóre raikkó, montorun tó añáráre decóttu bair gorí faro né yíano saiyó. Duniyaiye sibil mottor kanunor yían de, yían deháiba, no añára Ruáingaré bettó no gorí. Añára ítararé Arkanottu bettó no gorí. Héen hoiyóre duniyaiye sibil mottor baade yían deháiba, Ruáingaye átiyar dóri Arkan hári loile mottor duniyair muúntu zaiyóre report diba de ki, hóde añára Ruáingalla bóli soiyá hondilla suzuk subida gorí raikkí. E nathok aiyín de asé dé Allaye goróhon no goré. Te hétolla nathok ai no goríyoré, age añáráttu de asé Endu Sarangor mazé zibá Ruáinga lumiyo leká accíl, añárár maa babottú eke fothó accíl, baade de asé dé, añára abbar de asé dé Bangali ói fari niki? Yián ekkán beimani hotá no, kafer óile kafer, kaferor bútore yó ebbe kafer bóli ki sóiyi mazé nái né? Beiman hoó de bicí hótara jinis Allar to. Beiman hoó de munafek óre. Házinna ek hotá, binna ek hotá hoón, ín munafek. Kaferor bútore munafek asé. Baade héndilla musolmanor bútore munafek asé. Héndilla Ingirasor bútore munafek asé. Baade Nasarar bútore munafek asé, munafek asé. Budinor bútore munafek asé. Munafek kiyá hotá? Kuran loiyaré tottú kessú zana fúna asé né hoi no fari, hás gorí de asé de añí Miyolaingare hoóir. Azafor mazé Miyolainga, kafer ar de munafek bec kom óibo. Kaferor héçe, kafer ókkolore de asé de, kafer hísabe de asé de, Allaye beci sokto, zendilla munafekore sokto gorí azab di buli hoiye, asfal jahannam hoiye, kaferore Allaye yián búsana no gore. Sehétolla munafiki no goijjó, munafiki goríbar yián ere dari félai do. Ehón añárar alfas ekkíni gorí tuáñrar loiyaré bondustó goríballa, añára zetór mazé alfasore bodolir, tuáñra búlur gorí de asé de abbar ekkán alfas bodoliyóre ehón hotá hoór. Hoó de Bangali Lumiyóre maijjé, Moge maijjé, Mog bagi maijjé, hé maijjé, ó maijjé. Ibá ki beimani ar de munafiki. Kafer óile kafer, kaferore, kaferor dórmor mazé zendilla táito hoiye, héndilla gorí ták. Tuáñra honó kaferor dórmor mazé honíkore honíke zulum goríballa honó elómor mazé ejazot nái. Tuáñrar dórmor kitabor mazé yó honó honíkore zulum goríballa, honíkor rait loiyaré de asé de kéladula goríballa, honíkor raitore hári loiyaré decóttu niyalai diballa, ar zonor zaga kontrol goríballa, honíkor dórmore honíke ejazot no de. Elóme honíkore ejazot no de, dórmoye ejazot no de. Gar guñçai gorí goródde óile, incállah, híyanor sebab de asé tuáñra Ruáingattú faiba. Tuáñra zodi añáráre Bangali Lumiyó dhakódde óile, Bangali kolá dhakódde óile, híyanor sebab de asé tuáñra Ruáingattú faiba ódde. Tuáñra uán no buijjó. Cinattú militeri aniyum, Raciyattú militeri aniyum. Hoi faribá de, muúmenor muúntu hín kessú no. Kafere kafer óile, ocúde nái, diní dhaáttu morde, Ukurain ar de Raciyar hálot sa. Raciyattú honó hom hosóra no. Kafer kafer de hétolla. Muúmenor muúntu fura duniyai zodi se ettefak ói aiyó de óile yó, Miyolainga, honódin de asé de muúmenore forazito gorá no za. Hítarar muúntu Allar modot asé de hétolla. Tuáñra aijjó foijjonto fura duniyar zedún kafer ókkol asó, bínno bínno dórmo ola asó, tuáñrattú aijjó de asé de zehénor mazé zana no niki? Afganistanor hálot, Afganistan honó duniyar honó mullukor de asé de saájjo sára duibar duibar forazito goijjé de, fura duniyar de asé de supar pawar ola, kémota ola decóre. Ó Miyolai, yían buzís. Yían buzís, yían báfis. Ruáingare etókkal de asé de fiçi faijjíla. 75 bosór añáráre fiçthó, tuáñra añáráre sárai diyó de asé. Moge de asé de antóile añáráre fúra felaitó, yían tor nizor zubane hoiyós. Hoó de añára Ruáinga ókkolore añára de asé de dhebal di diyóre raikkí de na. Hoó de hókumote ítarare fiçibálla buli Mogore hoó de ze suzuk subida dil, íbar mazé militeri hoó de e hátkana zodi basaibálla giyan no goittó, Ruáinga hoó de fúrai zaito, híya Ruáinga hoiyós. Asolor mazé yían ói, añára ocíyar no zaiyum. Kiyólla hóke hók. Nahóke nahók, hóke hók. Yían ó sóiyi, montor tuáñrare hókumote estemal goijjé de, yían ó ekkaral goijjós, añárare hókumote estemal goijjé de, añára militeri hoó de hókumote no accílam. Yían ó sóiyi, toi yá tui hókumote táibar lagbo zibá rasta toiyar goijjós, ibár mazé de tore maincé búço dibo, baade fura duniyaittú de asé tui yíanor mazé rait ó loi faribí. Bút de asé de gorohón zoiggo óiye de, héndilla rait ó loi faribí. Zodi se añáráre Bangali dhakódde óile, yían ó de Ruáingattú kémota asé. Tor bút ó gorohón zoiggo no óibo, tor bút ó rait no dibo duniyaiye, asé foijjonto mani no loibo. Añáráttu zuban yían ó asé. Te hétolla deccánore de asé de zero dholaror mazé foóñsai felaiyó, aling adde hásorot gorí, adawot gorí, ezzonor gín ezzone kontrol gorí, híanottú firiyóre Ruáingar de asé de ar Bangali de asé de, Bangali dhakibálla tuáñra de asé de ki no goijjó, kucíc no goijjó. Zodi se Deccánor mazé cúndor gorí pablikore átot loiyaré cúndor gorí deccánore zodi se cúndor gorí salaitó mone hoódde óile zar zar odikar taré taré wabes di ekkíni deccánore uor mikká tulibálla cesta goró. Dec yíanor mazé nozu niyamot beggún asé, montor rajniti gorá búlor zoriya, siyasi gorá búlor zoriya, aijja de asé zero dholar boni giyé de. Duniyair mazé de asé de honó namot uddá nái de. Te eddúr óile buzí faijjó buli acá gorí. Ar de asé de sármettú búl yían nogoríba buli añára Rohingyar torfóttu aññí de asé beci acá gorí. Tuáñra de asé de añáráre Bangali Tangali no dhakibálla buli aññí de asé de Rohingyar torfóttu beci acá gorí. Ar Rohingyare de asé de cúñço buli no buzís, Rohingyar bútottu movement uçí giyói. Rohingya 75 bosór fiça háil de índoi, Rohingya Indiyare forok ói giyói goi. Rohingya, ya Rohingya asé de íne Allaré siní faijjé. Allaré ze siníbo, taré de asé de honikiyé hókum goríyoré, taré zulúm goríyoré, taré de asé de, ki buli hoó, beizzoti gorí, zilloti gorí, ítaré de asé de honó kontrol gorá no zaibó. Toi eddúr óile buzí faijjós buli acá gorí. Aññí musolman hísabe arekbar salam dir. Assalamu alaikum wa rahmatullah.